Okay, so you kena faham the concept of the guard cell dulu, macam mana, how can we understand the potassium ion hypothesis. Kita kena faham dulu beberapa perkara. Okay, during the day, stomata need to be open to allow the entry of carbon dioxide into the leaves, di mana at the same time to allow transpiration to occurs, di mana water diffuse out of the leaf. Ini adalah dalam chapter 8. Okay, pentingnya especially this one. Transpiration itu yang actually yang utama. Okey, sebab kita dengan adanya transpiration baru ada pergerakan air daripada akar naik ke atas. This one kita akan tengok dalam chapter 8. So, at the same time, itu satu. Yang kedua, stomatal opening requires ATP. Dia memerlukan tenaga. Okey, sebab dia bukan boleh buka tanpa begitu saja. Dia memang memerlukan ATP. Why later I akan explain. Dan disebabkan carbon dioxide itu masuk dalam leaves, maka ini kita boleh katakan adanya fotosintesis lah. Okay, so fotosintesis itu berlaku. Pada masa yang sama disebabkan dia require ATP. ATP ini daripada glukos. Okay, from glukos itu kita akan hasilkan ATP, right? So maksudnya more sugars need to be produced from photosynthesis, then the sugars are used to produce ATP. Okay, kamu kena faham bahawa not only glycolysis and then Krebs cycle itu berlaku dekat dalam animal cell, ia juga berlaku dalam plant cell. Cuma kita tak highlightkan sangat. But ia juga berlaku kerana apa? Kita nak menghasilkan ATP from those cycles. Maksudnya sekarang sugar, contohnya glukos itu, selain daripada ia digunakan untuk simpan sebagai starch, okay, we reserve it as starch, kita juga akan broke down the sugar kepada beberapa komponen yang mana untuk menghasilkan ATP, sebab kita nak menghasilkan ATP. Dan pentingnya ATP itu sebab apa? Kita nak make sure because tomato open, dia memerlukan ATP. In this case, ini bermakna pada siang hari glukos tetap dihasilkan. Okey, glukos memang dihasilkan dengan banyak, okey, kerana carbon dioxide ada. Tetapi untuk kita convert glukos kepada starch itu, okey, when we want to convert glukos kepada starch itu, kita kurang. Okey, bila kata convert starch maksudnya kita nak simpan. Glukos dihasilkan tapi kita tak simpankan di dalam bentuk starch. Okey, itu konsep dia. Sebab apa? Glukos itu kita akan gunakan untuk to produce ATP. Alright. In this case, the storage of glucose to starch occurs. Dan awak kena faham juga glukos bila dia boleh convert kepada starch, starch juga boleh convert kepada glukos. Bermakna, ingat pada siang hari kita nak tinggikan kandungan glukos. Alright, so kita tak boleh lah kita dah buat glukos, kita tukar kepada starch. Kalau kita tukar, kita simpan kepada starch, maksudnya sekarang glukos punya concentration berkurang, betul? So, kita banyakkan glukos tapi kita tak tukar kepada starch. At the same time, starch juga, okay, macam mana kita nak cara meningkatkan glukos? Starch itu kita hydrolyze kepada glukos. Bila kurang starch yang disimpan, maksudnya more starch hydrolysis, maka glukos itu akan banyak dan glukos itu daripada ini kita boleh menghasilkan ATP. ATP itu akan digunakan untuk open the stomata. Itu adalah link dia yang you kena faham yang first. Okay, mari kita tengok the next part. Okay, so ini adalah the start of the essay that I want to show it to you. Alright, first, ingat konsep dia during the day kita nak increase the glucose dan kita juga kenapa? Because daripada glucose itu kita boleh hasilkan ATP. Itu konsep dia. Okay, kita nak menghasilkan ATP. But you kena faham dalam plant ini untuk menghasilkan glucose dia ada banyak komponen lain. Okay, dia tak bermakna daripada starch terus kepada glucose. Somehow dia akan convert dulu kepada another compound. In this case, malate. Alright, first starch itu, okay, banyak starch dia akan convert kepada malate first, dan malate itu pula, okay, bila banyak starch convert kepada malate, malate itu somehow dia akan dissociate. Perkataan dia adalah dissociate. Dissociate kepada ion, okay, dua ion ni itu dipanggil hydrogen ion H+ dan juga malate ion. Malate ion ni charge negative, H+ ini charge positif. Okay, so first dia convert kepada malate, okay, dan malate ni split, dissociate kepada dua ion H+ and malate ion. Okay, itu cerita pasal malate. Okay, the keyword adalah malate. At the same time, simultaneously, pada siang hari kita ada blue light. Okay, pada siang hari kita ada blue light
Dan blue light ini apa dia buat? Dia akan activate the proton pump yang warna biru ni. Ingat kan tadi saya dah bagi H plus pump ni, H plus ATPase ni dia warna biru, dia akan activate this one. So adanya blue light. Blue light tadi dia akan activate this proton pump. Dan bila dia activate proton pump, dah kata pun proton pump, agak-agak H plus ni pergi mana? Dia akan keluar, dia akan dipump out of the guard cell ke dalam epidermal cell. H plus is then pumped out of the guard cell to the subsidiary yang bermaksud surrounding epidermal cell, dan this process require energy. Inilah pentingnya energi tadi. Okey, energi okey yang kita pecah starch bermalik dan somehow adanya panseran glukos dihasilkan ATP yang saya tak tunjuk all those process is so complicated, you kena faham tu je. ATP tadi dia akan digunakan, ATP tadi dia akan hydrolyze kepada ADP, dan the moment dia hydrolyze kepada ADP, dia akan pump H plus out of the guard cell ke dalam epidermal cell. Alright? So dia akan pump keluar dan you boleh nampak from lower concentration of H plus to higher concentration of H plus. Ini bermakna okey macam awak nak masuk lift, dalam lift penuh orang, awak nak masuk lift, awak kena tolak-tolak kan. So maksudnya awak kena guna tenaga. So in this case adanya active ke passive transport? Ada active transport. Dan bila kata active transport, that's why dia menggunakan ATP. Dan daripada mana datangnya ATP? Daripada glukos. Okey. Dan somehow starch itu dia akan broke down kepada glukos dan dia juga actually broke down kepada malit. Okay, dia macam pecah dua. Tapi I tak nak go through sebab it's so complicated. Awak kena faham macam tu je. Okay, starch dia akan convert pada glukos. Glukos tadi akan use to produce ATP. Pada masa yang sama, starch juga dia akan converted. Okay, dia akan kepada malit. Malit ni pecah kepada H+, dissociate kepada H+ and malit ion. Dan H plus ion tadi dia akan pump out of the guard cell ke dalam epidermal cells. Bila kata pump, this process require ATP. H plus dia akan pump from lower concentration to higher concentration. Okay, itu kalau awak buat exam awak tambah. Okay. Next, bila H plus, kalau awak tengok, bila H plus banyak keluar ke dalam sel, keluar daripada guard cell, bila H plus banyak dikeluarkan daripada guard cell ke dalam epidermal cell, apa berlaku? Bila dalam ini kurang positif, yang positif itu kurang, bermakna apa berlaku dekat dalam ni? Malit ion tu kekal tau. Bila H plus tadi banyak keluar, bermakna dalam ini dia akan more negatif ke more positif? Bila banyak positif keluar. Okay, let's say macam kita buat satu analogi lah. Dalam kelas kita ada 10 lelaki perempuan, 10 lelaki, 10 perempuan. Lelaki positif and then perempuan negatif. Now, 7 lelaki keluar. Okay, lelaki tadi yang bawa charge positif tu dia keluar. In this case, tinggallah 3 lelaki yang charge positif. Okay, let's say 3 lelaki yang charge positif. Tetapi dalam ini tertinggal perempuan yang ada 10 charge negatif. Okay, let's say 3 positif dan ada 10 negatif. Bermakna dalam ini dia akan become more negative. That's why ayat yang this one, inilah ayatnya. This bila adanya pump out of the proton out of the guard cell, this reduces the electropositivity inside the cell. Ataupun kalau kita tengok in term of electronegativity, this increases electronegativity inside the cell. Ataupun this one kita panggil electrochemical gradient. Adanya dalam ni less positif, luar ni positif. So adanya gradient of electrochemical. So ayat yang lebih tepat adalah this one. Create electrochemical gradient across plasma membrane of the guard cell. Bermakna dalam ini bila terlalu banyak negatif, tak balance. So kita kena bawa something yang positif masuk. That's why pada ketika ini pentingnya adanya diffusion of potassium ion. Hence, potassium ion that is positively charged is then diffused into the cell via passive transport. Okay, from the surrounding epidermal cells, from higher concentration of potassium to lower concentration of potassium ataupun down its concentration gradient. In this case, dia masuk dalam itu begitu saja. Dia perlukan ATP tak kalau kita kata perkataan diffuse? Tidak.
Okay, it does not use ATP. Tadi kita tengok adanya active transport, but in this case kita ada passive transport. Okay, K plus diffuse then into the cell. Sebab apa? Kenapa K plus itu masuk? Cuba you tengok K plus ni charge apa sayang? Charge positif. So, daripada sini kita tengok animation. Sodium dia akan masuk, potassium dia akan diffuse into the cell via passive transport down its concentration gradient. In this case, bila masuk saja potassium ion, so dia akan balance the electrochemical gradient. Dan lama kelamaan potassium ni dia akan accumulate inside dalam guard cell. Okay? Ingat, dia accumulate dan potassium ion ni dia adalah solute. Agak-agak bila solute banyak dalam sel, apa berlaku dekat air? Air masuk ke air keluar? Later kita akan tengok. Pada masa yang sama, K plus diffuse tu dia telah kadang-kadang K plus tu masuk banyak sangat. Okey, bila banyak sangat macam terlebih positif pula dalam ni. So dia tak logik, dia macam tak balance. Jadi untuk maintain the charge balance, chloride ion juga dia akan enter the guard cell. Chloride ni charge apa sayang? Charge negatif. So kalau kita tengok animation yang saya nak tunjuk dekat sini, apa berlaku adalah chloride tadi pada masa potassium dia diffuse into the cell, chloride juga dia akan enter, dia juga akan diffuse into the cell untuk balancekan the charge. You boleh nampak ada 3 charge positif. 1, 2, 3, 3 positif. Dan malate ion in this case, let's say satu ni adalah charge negatif 1, 1, 2, 3. So now dia dah balance 3, positif 3, negatif 3. So dia balance. Tetapi apa berlaku adalah disebabkan ions ni adalah solute, maka bila banyak solute di dalam guard cell, what happens? In this case, di dalam guard cell ini adanya increase in the concentration of solute. This increases the solute concentration in the cell. Bila solute banyak, what happens to the water potential? Water potential akan berkurang. Okey, sebab banyak solute maka kurang water boleh moves around. Sebab solute ni dia akan bind. Di sini adalah solute, dia akan bind dengan water H2O. Okey, you ibaratkan, okey, lelaki itu adalah solute, perempuan adalah solute dan lelaki itu adalah water. Dan setiap seorang lelaki perempuan tu dia akan pegang, dia orang akan berpegangan. Okey, sebab adanya binding. Ingat balik chapter 2. So bila ada seorang perempuan dia akan pegang seorang lelaki, susah tak lelaki tu nak bergerak. Potensi dia untuk bergerak susah. So in this case, bila banyak solute, when there are lots of solute, less water can move freely. Hence, dia punya water potential for it to move from one region to another region tu susah. That's why water potential inside the guard cell akan berkurang. Thus reduces the water potential into the guard cell. Bila water potential inside the guard cell is lower than the epidermal cells, di mana dekat luar tu lagi higher water potential, apa berlaku? Water akan diffuse into the cell. Okey, disebabkan dekat luar ni ada higher water potential, dalam guard cell ni lower water potential due to the increase concentration of solute, maka water akan diffuse into the guard cell via osmosis down its water potential gradient. Itu awak kena tulis. Water then diffuses into the guard cell via osmosis down its water potential gradient. Then what happen? Guard cells become turgid. Okay, bila guard cell become segah dan disebabkan adanya uneven thickness of cell wall, apa berlaku? Water tadi dia akan masuk, dia akan push this more elastic thinner cell wall outward dan dia akan tolak, maka guard cell tadi dia akan kembung macam ni. Tetapi bila dia kembung, dia akan tarik pula yang thicker inner cell wall ni, less elastic ni, ikut sekali dengan direction dia. Bila diikut sekali direction, so maka dekat sini stoma akan open. So the words adalah guard cells become turgid, bows outward, and then the guard cell akan bows outward. Maksudnya dia akan tertolak keluar dan stomata akan open. Stoma akan open. So in this case, kalau kita tengok gambar, bila air masuk, dia akan bows outward. Okay, dan you boleh nampak bila dia bows outward like this, dia akan push the
thinner cell wall outward dan dia akan tarik sekali yang less elastic thicker cell wall, maka stoma akan open. Okay, so in this case that's why lah stoma tu boleh open ketika during the day. Alright?